أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. وصلى الله على سيدنا محمد الصادق الوعد الأمين وعلى آله وأصحابه أجمعين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما نافعا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Хириял диналъул вацал, нилъеда лъала гьаб Ражаб моцӀалъул 27-абилеб сордо авараг, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, мигӀражалде, Исраалде мигӀражалде араб сордо бугин абун машгьураб, халкъалда гьоркьоб жиндир цӀар тӀибитӀараб сордо буго. Гьеб сордо тӀаде бачӀунеб бугелъул, гьелда хурхун жакъа цо дагьаб хабар бицине бокьун буго. Исра-МигӀраж аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама, мугӀжизат буго. ЦохӀониги цевехун вукӀарав аварагасе жинда релълъараб жо лъиениги кьун букӀинчӀеб. Исра-МигӀраж букӀиналда тӀасан щибниги ишкал гьечӀо, гьелъул хӀакъалъулъ чамалиго бакӀалда Къуръаналда бицун буго. Гьелъул хӀакъалъулъ аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, Бухарияс, Муслимица бицарал кьучӀал хӀадисал руго. Жибго Исра-МигӀражалда тӀасан гьеб кида букӀараб, щиб соналъ букӀараб, щиб моцӀалъ букӀараб абун гӀалимзабазул хӀакъикъаталда гӀемераб ихтилаф буго. ЧӀванкъотӀараб хӀукму, чӀванкъотӀараб рагӀи гьечӀо гьеб бакӀалда тарихчагӀазулги, тарихчагӀи гурел хутӀаразулги. Мисалалъе, щиб соналъ гъоб букӀараб абун гӀалимзабазул буго ихтилаф, гьезасан цо рагӀи ккола. ТарихчагӀаз хъвалеб буго, гьеб букӀанин аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама, гьижра гьабилалде моцӀалъ цебела абун. Цоги буго рагӀи, гьелго тарихчагӀазул, Исраги МигӀражги аварагасул букӀанин, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама, гьижра гьабилалде щуго соналъ цебе. Буго цоги рагӀи гӀалимзабазул, аварагасул Исра-МигӀраж букӀанин гьижра гьабилалде лъагӀелалъ цебе абун. Гьедин батӀи-батӀиял цоги-цогиги рагӀаби руго гӀалимзабазул, гьединго ихтилаф буго моцӀазулъги. Гьеб моцӀазулги ихтилаф ккола, тӀоцебесеб рагӀи гӀалимзабаз хъвалеб буго, гьеб абулеб буго Ражабалъ букӀанин абун. Гьединго гӀалимзабаз абулеб буго гьеб РабигӀул-аввалалъ букӀанин абун, Исраги МигӀражги. Гьединго буго гӀалимзабазул рагӀи, ЗулкъагӀда моцӀалъ букӀанин абулебгицин руго гӀалимзаби, Рамазан моцӀалъ букӀанин абулебги руго, Шаввал моцӀалъ букӀанин абулебги руго, хӀатта жеги нилъеда машгьурал Ибнул Асир, Ан-Навави, гьадинал бергьарал гӀалимзаби гьазгицин, мисалалъ, Нававияс хъвалеб буго, цӀакъ мухӀкан гьабун абулеб буго гъос, Исра-МигӀраж букӀанила РабигӀул-аввалалъул 27-абилеб сордоялъилан абун. Нилъеца гьабулеб 27-абилеб сордо Ражабалъул, гьеб ккола гьел гӀалимзабазул рагӀабазул цо рагӀи, гьедин халкъалда жакъа гӀаламалда гьоркьоб гьеб тӀибитӀунги буго, амма гъолъул магӀна кколаро хас гьабун чӀванкъотӀун, цинги Ражаб моцӀалъ букӀанин абураб, гьелда тӀад иттифакъ, тӀад рекъей гьечӀо гӀалимзабазул. Гьаб батӀаго гӀажаиблъи гьабизе ккараб жоги гуро. Нилъеда лъала тарихалда жаниб цохӀо гӀасруялъ, 100 соналъ цебе букӀараб тарихалъулгицин нилъеда тӀахьазда цебе-цебе кьолаго батӀи-батӀиял рагӀаби ратула, 14 гӀасру, 1400 хадуб сон араб мехалъ. Цинги бокьараб жоялъул гъодин ихтилаф гьечӀого букӀине рес гьечӀо. Къуръаналда гьелъул хӀакъалъулъ чанго бакӀалда бицун буго Аллагьас, мисалалъе, أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. سبحان الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى الذي باركنا حوله لنريه من آياتنا إنه هو السميع العليم. Гьев ТӀадегӀанав Аллагь вацӀцӀадав вуго жинде бегьуларебщинаб жоялдаса. Кинав Аллагь гьев? Жинца жиндир лагъ вачарав къаси сардилъ Масжидул ХӀарам, Маккаялъул Масжидул ХӀарамалдаса Байтул Макъдисалде, Байтул Макъдис, Байтул Акъсаги, الذي باركنا حوله абулеб буго Аллагьас Къуръаналда. Масжидул Акъса бугел нижеца жинда баракат лъураб бакӀ. Кин баракат лъураб? Гъора сверухъ чвахулел гӀурал руго, гъоба сверухъ кӀуди-кӀудиял ахал руго, цоги-цоги бакӀазулъ гьечӀеб хасаб баракат лъураб буго Байтул Макъдис, Масжидул Акъса. لنريه من آياتنا, абулеб буго хадубги Аллагьас, гьев дир лагъасда, ай аварагасда, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама, бихьизабизе дир хӀалкӀолъиялъул къудратал, дир къудрат хӀалкӀолъиялъул гӀажаибал жал гъосда рихьизаризе абун гьедин абулеб буго Аллагьас Къуръаналда. Исра-МигӀраж гьадинго ккараб жо гуро гъоб. Гъолъие церехун Исра МигӀраж ккелалдецин рукӀана гъоб ккезе гӀиллаби. Гьединал гӀиллабасан ккола авараг, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама, халатаб заманалъ гъос исламалде ахӀана халкъ. Гьеб хъанчие лагълъи гьабиги те, нужеда гьоркьоб бугеб чороклъиги те, цохӀоего цо Аллагьасе лагълъиги гьабе, дунги эсул расул вуго, гьеб жо гьедин бугин абун нужехъе щвезабизе витӀарав Аллагьас, гъос абураб мехалъ, цӀакъ къанагӀат чагӀазул гурони къабул гьабичӀо. Къабул гьабулезулги гӀемерисел мискинал рукӀана, ресукъал гӀадамал рукӀана гӀемерисел. Жакъаги гьебго сурат буго халкъалъул. Гъодин къабул гьабичӀеб мехалъ, аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, тӀадчӀараб ургъел букӀанила гъосда. Аллагьас жиндихъе кьураб аманат, жинца халкъалъухъе щвезабизе кколеб Аллагьасул дин, халкъалъухъе квен щвезабила абураб ургъалида вукӀанила гъов. Гьеб мехалъ гъосда ракӀалда кколеб буго гьеб жиндир дин щвезабизе ТӀаифалде ине. ТӀаиф букӀана, буго Маккаясан гӀемер рикӀкӀад гьечӀеб, 40 километр гьечӀо бугебали гьеб манзил буго ТӀаифалъул. Дове иналъул гӀилла букӀана, щайгурелъул ТӀаифалда букӀана аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, эбелдахъан гӀагарлъи. Дузниги жив къабул гьавулев ватилин абураб хьулалъ дове ана авараг, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама, амма аварагасда, гӀалайгьиссалату вассалам, ракӀалда букӀаралъул гӀаксалда ккана. Маккаялда гьабичӀебгицин гьабуна аварагасе доба, хӀакъир гьавуна, нахъасан лъимал тӀамун, цинги гьав гӀабдал вугин абун, нахъасан гӀантал чагӀи тӀамун. ФалхӀасил, аварагасда, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама, хадуб гьел чагӀиги тӀамун, ганчӀал речӀчӀулаго, чӀинхал речӀчӀулаго, аварагасда ТӀаиф тезабуна, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама, гьедин гьесда гьесул, аварагасул, гӀалайгьиссалату вассалам, хӀатӀалгицин рукӀана бица релълъизарун. Гьаб бакӀалда бачӀунеб суал буго гьадинаб, хириял диналъул вацал, жакъа нилъеца дарс босизе ккараб жо гьаб. ТӀадегӀанав Аллагьас жиндирго дин щвезабизелъун жиндие вокьулев, бищун вокьулев авараг, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама, вуго гъов, дин щвезабизе витӀараб мехалъ, Аллагьас гъосие квер бакъулеб гьечӀо, кумек гьечӀо, щай? Гьеб буго суал баккулеб гъоб бакӀалда жаниб. Щайгурого, нахъа ругел нилъее дарс букӀине. Гьаб бакӀалда кӀудияб дарс буго нилъее. Аварагасул абу-абураб рагӀиги къабул гьабулеб букӀараб анани, ара-араб бакӀалдаги гъов къабул гьавулев вукӀарав анани, жакъа нилъеца цо гьитӀинабниги жо халкъалъухъе щвезабизе диналъул араб мехалъ, гъоз нахъ чӀванани, гьеб мехалъ нилъеца абизе букӀана, аварагасе бигьа букӀана хале, дов арарав къабул гьавулев вукӀанила абун. Гьелъул гӀаксалда аварагасда, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама, жакъа нилъеда бихьиялъул, дандчӀваялъул, цинги ракӀалдагицин кколарел захӀмалъаби дандчӀвана аварагасда, гӀалайгьиссалату вассалам, эбелдахъ гӀагарлъиялъ къватӀиве гъуна гьев чи ТӀаифалдаса. Гьелъ гьаб бакӀалда буго нилъее дарс, диналъул вацал. КинабгӀаги цо рагӀиялдалъун букӀа, кинабгӀаги гӀамал-ишалдалъун букӀа, гьаб Аллагьасул дин. «Баллигъу гӀанни валав аятан», абулеб буго Аллагьас. Аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама, жиндир рахъалъан цониги аятниги щвезабила халкъалъухъе, гьедин щвезабизелъун лъугьарав чи, тӀоцебе абуна, ракь тезабуна къватӀибе гурищха? Гьеб жо нилъее хӀужа гуро, рехун теялъе. Аварагасда рихьарал гӀемералъулги мисалал руго, гӀалайгьиссалату вассалам, авараг чанго-чанго нухалъ тӀад-тӀадвуссун нахъе ахӀана, махсароде ккуна, инжит гьавуна, хӀакъир гьавуна, батӀи-батӀиял цӀарал лъуна. Гьелъ гьединаб хӀал ккана аварагасулги, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама, ТӀаифалда. Гьанже хадуб Бухарияс бицараб хӀадисалда бачӀун буго, цо къоялъ аварагасул лъади ГӀаиша, радияллагьу гӀангьа, гъолъ гьикъулеб буго аварагасда: «Я Бичасул Расул, дуда киданиги дандчӀванищила захӀмалъи УхӀудалъул гъазаваталда дандчӀвараб гӀадинаб?» Аварагас абулеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама: «Дур къавмалъ дие гьабураб жоги гьабун хадусала, хадув жив ТӀаифалдаги ана, жинда ТӀаифги тезабураб мехалъ, жин ТӀаифалъул гӀурхъиги бахун къватӀиве хун жив вугеб заманалъ, Къарну СагӀалиб абулеб бакӀалда, тату хун, ракӀ бекун жив вугеб заманалъ, жинда тӀад рагӀад гьабуна накӀкӀалъ», абулеб буго аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам. Жив балана накӀкӀухъ, накӀкӀухъ балараб мехалъ накӀкӀуда гьоркьов Жибрил малаик, гӀалайгьиссалам. Жибрил малаик. Гьеб мехалъ жинде ахӀана Жибрилас: Я МухӀаммад, дур БетӀергьанасда лъала дур къавмалъ дуе гьабураб жоги, дур БетӀергьанасда лъала дур къавмалъ мун къватӀиве ахӀараб куцги, дун ТӀадегӀанав Аллагьас витӀун вуго духъе, гьале гьаб мугӀрузул ихтияр жиндихъ кодоб кьурав малаикгун. Гьеб мехалъ гъов мугӀрузул малаикас аварагасе, гӀалайгьиссалату вассалам, салам кьолеб буго. Саламги кьун, абулеб буго гъов мугӀрузул малаикас: «МухӀаммад, Аллагьас духъе ихтияр кьун буго, дуе бокьанани, гьаб кӀиябго Маккаялъул кӀиябго кӀудияб мегӀер дандги кьабун, гьаб дунде данде рахъарал, дуе гьаб зарал гьабурал гьеб дур агьлу Аллагьас гьалаг гьабила». Гьеб мехалъ аварагас абураб жо буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама, жиндир хьул буго гьеб ТӀаифалъул агьлуялда гьоркьосан хадубехун заманалъниги Аллагьги цо гьавулев, гьесдехун цоги чиги гӀахьал гьабуралев къавм бахъинин абун. БиччачӀо аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам. ХӀадис бицараб буго Бухарияс. Гьедин ккана гьезул ТӀаифалда. Хаду авараг, гӀалайгьиссалату вассалам, щвана нахъеги Маккаялде. Маккаялде щвараб мехалъ цебехунго доб ТӀаифалъул чагӀаз битӀун букӀана Маккаялъул къурайшиязухъе хабар, гьав нижехъе вачӀарав нужерго гӀабдал тӀидасан къабул гьавила абун. Гьоркьов чи ккун гурого, доб мехалъ къагӀида букӀана гӀарабазул, мужир, гьоркьов чиги ккун, гъос тӀаде восулаан гъов чи цӀунизе, гъос цӀунун гурого, аварагасда, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, тӀадвуссун жиндирго ватӀан жаниве лъугьинзе кӀвечӀо. Гьелдаса хадув аварагасул, гӀалайгьиссалату вассалам, жиндие кидаго хӀалае йикӀарай лъади Хадижат, радияллагьу гӀангьа, боцӀул рахъалъниги, боцӀул гуреб цогидаб рахъалъниги, гьей гьаб дуниял тун ана. Хадув ХӀамзат, аварагасул инсул вац, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама, саййиду шугьада, гьев шагьидлъана. Цоялда хадуб цояб, цоялда хадуб цояб кӀудияб балагь, захӀмалъи, къварилъиги тӀаде щун, ракӀ бекун вукӀана авараг, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама. Доб ТӀаифалъул агьлуялъ къватӀивеги гъун, тату хун вугев аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам, гьабураб дугӀа букӀана: «Я БетӀергьан Аллагь, дуца дун лъиде тӀамун тун вугев? Кивехун вуссаниги, дие зарал гьабизе хӀадурал. Киб дие зарал щваниги, гьелдаса рохулев гьаб дир къавмалда тӀамун дун толев вугев?» Гьадинаб хитӀаб букӀана аварагасул, гӀалайгьиссалату вассалам, гьабураб. Гьеб мехалъ ТӀадегӀанав Аллагьас рехун тун гьечӀолъи бихьизабизе ва гьединго кинабгӀаги къварилъи, захӀмалъи, балагь, унти, гъолъул ахир букӀунеблъиги бихьизабизе, гьеб унти, захӀмалъиялда хадув кидаго гӀатӀилъиги букӀунеблъи бихьизабизе, авараг, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, ТӀадегӀанав Аллагьас жинде щвезегӀан букӀинчӀеб лъиениги кьечӀеб макъам Исра-МигӀражги кьун вачана. Аллагьас Къуръанда абулеб буго: «أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن مع العسر يسرا». Бокьараб кинабгӀаги захӀмалъиялда хадуб бигьалъи букӀунила. Гьаб жо нилъеда лъазе ккола, диналъул вацал. Нилъеда дилъ кантӀулареб жо букӀуна, тӀаде щвараб балагь-къварилъи, цо хадубехун гъолда гьечӀо, Аллагьас къотӀи кьолеб буго Къуръан цо бакӀалда гуро, чанго бакӀалда. Гьаб аяталдаго релълъарал хӀадисалги руго аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама. Чанго бакӀалда къотӀи кьолеб буго, захӀмалъиялда хадуб бигьалъи букӀине бугин абун. Нилъер гӀицӀго букӀунеб жо, гьале гьаб захӀмалъиялъул заманалъ сабру гӀолароха нилъер. Сабру гӀоларо, гьаб бакӀалда нилъ гъоркье рехула. Амма гъолда хадуб ишкал гьечӀого букӀуна бигьалъи. Гьедин авараг, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама, ТӀадегӀанав Аллагьас вачана Исраалдеги ва МигӀражалдеги. Хадуб Исра-МигӀраж аварагасе кьураб мехалъ, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, гӀалимзабаз, тарихалъул гӀалимзабаз хъвалеб буго: «وكأن الله تعالى يقول لحبيبه المصطفى», Аллагьас жиндир вокьулев тӀаса вищаравлъун вугев аварагасда абулеб кинниги бугила, гьаб Маккаялъул агьлуялъ, ТӀаифалъул агьлуялъ, хутӀа-хутӀаразги, мун къватӀиве гъунаниги, мун нахъе ахӀананиги, «فإن رب السماوات والأرض يدعوك», гьаб зоб-ракьалъул БетӀергьанас мун жиндихъего ахӀулев вугин, гьез мун нахъе ахӀананиги, гьедин абулеб гӀадин бугила аварагасда Исра-МигӀраж гъосие кьураб заманалъ. Вачана гьедин авараг, гӀалайгьиссалату вассалам, Исраалде МигӀражалде. Гьалъул къиса кӀудияб буго. Исра-МигӀражалъул хабар цӀакъ гӀатӀидаб буго. Гьелъул хӀакъалъулъ хъварал тӀахьал руго. Диналъул вацал, гьеб бакӀалда гьесда бихьанщинаб жоги. Дица абилаан, рес букӀун тун, гьеб жо цӀализе гӀамал гьабе, гӀемер-гӀемер жанир дарсал руго гьеб бакӀалда жанир. Гьанже авараг, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, гьагъабго сордоялъ тӀадвуссана рокъове, Исраалдеги щвана, довасан МигӀраж, зобалазеги щвана, БетӀергьан Аллагьгун дандчӀван, досдехун каламги гьабуна: «التحيات لله». Нилъеца жакъа какилъ цӀалулеб аттахӀияту. ТӀадвуссана авараг, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама. Радал мех букӀана, Ибну Касирица хъвалеб буго гьадинаб къагӀидаялъ. Авараг вукӀана, гӀалайгьиссалату вассалам, КагӀба рукъалда, сверухъ Масжидул ХӀарамалъе гӀодовги чӀун, гӀодов бетӀерги къулун ургъалилъ. Щай асда ургъел букӀараб, щайгурелъул, аварагасда, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, бихьараб букӀана, гьабгощинаб заманалъ жинца Аллагь цо вугин, гьесие гьабе гӀибадат, дунги гьесул расул вугин, нужеда гьоркьоб гьаб тӀибитӀараб къабихӀабщинаб жо, рибаги, зинаги, гьелда релълъараб хутӀараб зулму гьабиги жибго тела абун, гьеб жо къабул гьабизе кӀвечӀел къурайшиял, къаси дун Исраалдеги щвана, МигӀражалдеги щвана, жеги къасиго тӀадвуссана абураб жо, гьеб жо абураб мехалъ, жо киндай къабул гьабила гьал чагӀаз абураб ургъалилъ вукӀана авараг, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, вачӀана тӀаде Абу Жагьл. Гьикъулев гъос: «هل من خبر؟» Ва ургъалилъ бетӀер гӀодове къулун вихьараб мехалъ, тӀаде батӀияб цӀияб хабар бугищила, МухӀаммад, цӀехолев гъос Абу Жагьлица аварагасда, гӀалайгьиссалату вассалам. Бугин абулеб буго ас. Жив къаси Исраалдеги ана, МигӀражалдеги ана, тӀадвуссун рокъовеги щвана. Гьеб мехалъ нахъеги цӀехолев вуго Абу Жагьлица, Байтул-Макъдисалде щванила мунила я абун. ТӀадвуссун валъаргъун абулев гъосда, щванин абулев аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам. Гьеб мехалъги абулев Абу Жагьлица, гьедин батани дица дур гьаб къавм ахӀилищ гьанибе гьеб жо дуца араб жо дозда абизе. Ай, Абу Жагьлил бугеб мурад, жеги тӀад, нахъеги тӀадвуссун авараг, гӀалайгьиссалату вассалам, къавмалъ махсарада кквей. Щайгурого гъоб гъозе божулеб жо букӀинчӀо гъоб. Чамалиго къоялъ нух нахъе толеб Байтул-Макъдис, дове щун тӀадвуссун вачӀи. АхӀана гъоз кинабгӀаги къавм. Абу Жагьлица абулеб буго, жинца нуж нужер кортабазухъа, гӀодор чӀараб бакӀалдаса ахӀанила гьанире. Гьав МухӀаммадица жинда абураб жо ас нужедаги абизе. Бицейила, МухӀаммад, дуца дида абураб жо гьаздаги. Абулеб буго аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам. Кинабго ккарабщинаб жо, лъугьунабщинаб бицунеб буго. Абураб мехалъ, гьаб бакӀалда иман загӀипал чагӀаз иманаса руссанила. Диналъул вацал, цо гьалда релълъараб жо нилъер гӀумруялъул чара гьечӀого ккезе буго, жакъа ккунги метер ккунги ккезе буго. Нахъа балагьун чӀунго Дажжал вуго. Нахъа гӀемерлъизе ругел питнаби руго. ЦӀад букӀинзе гьечӀо, гӀадамал ракъизе руго. Цо гьалда релълъараб жо нилъер ккараб мехалъ, нилъер иманалъул щибдай букӀина абураб ургъел буго рекӀелъ. Жакъа нилъер гӀатӀилъиялдаги рукӀун, рахӀаталдаги рукӀун, цинги иманалдаги рукӀине, как базеги, исламги гьабизе нилъер кӀудияб къварилъи гьечӀо. Гьал чагӀазулда релълъараб жо нилъеда гӀумрулъ ккараб мехалъ, нилъерги щибдай букӀине абураб ургъел буго рекӀелъ. Иман загӀипаз иман рехун тана, цоял ахӀдана, цоял гьещтӀана, цоял тӀад релълъана аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам. ФалхӀасил, кинабго хабар тӀибитӀана тӀубараб Маккаялда. АчӀунев вуго Абу Бакр асхӀабасухъе, радияллагьу гӀангьу, гӀадамал, дур гьудулас гьадинаб жо бицунеб бугила абун. Гъоб хабар рагӀичӀев Абу Бакр асхӀабас абулеб буго, нужеца гьесие гьереси гӀунтӀизабулеб батилила гьеб хабаралъулъ. Гьеб мехалъ гьаз абулеб буго гьедарун, Аллагьас гьаги гьеб жо гьес абулеб бугила. Гьанже абулеб буго Абу Бакр асхӀабасги, радияллагьу гӀангьу, валлагьи, гьес гьеб жо абулеб батанани, гьес гьеб абулеб жо битӀараб бугила абун. Тасдикъ абуна Абу Бакр, гьелдаса нахъе цӀар тана гъосда Сиддикъилан абун Абу Бакр асхӀабасда, радияллагьу гӀангьу. Гьанже авараг, гӀалайгьиссалату вассалам, гъодин щварав вугелъул, цинги аварагас абуна, жив щвана абун, дол къурайшиял божичӀо, гъолда хутӀичӀо гъоб. Гъозие тӀад-тӀадруссун бокьана авараг жеги халкъалда гьоркьоб инжит гьавизе. Гъозул мурад аварагас абулеб жо букӀинзе рес гьечӀеб жо буго. Нижеца гьаб гьечӀолъи чӀезабила абун тӀаде лъугьана аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам. Батанани бицеха, МухӀаммад, нижеда, мун Байтул-Макъдисалде щварав ватанани, гьале нижеда гьоркьов гьавги, гьавги, гьавги вуго дуре щварал чагӀи даран-базаралъ, Гьазда лъала доба бугеб кинабго, бице нижеде, сифат гьабе, Байтул-Макъдис кинаб бугеб. Гьанже аварагас байбихьана цо-цоккун, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, сифат гьабизе щинаб жоялъул, хӀатта жеги нуцӀа, горду. Кинабго жоялъул сифат гьабизе байбихьана гъос. Хадуб сахӀихӀ хӀадисалда бачӀун буго, аварагас абулеб буго, гӀалайгьиссалату вассалам, цо заманалъ жиндие жубан кканила сифат гьаби. Ай, жиндие путат гьабунила гъоб, кин гьабилебали лъаларого. Гьеб мехалъ ТӀадегӀанав Аллагьас жинда цебе чӀезабуна сурат Байтул-Макъдисалъул. Гьеб мехалъ жинца гъолъухъги балагьун гьабуна гъозие сифат. Гьабги гьадин буго, гьабги гьадин буго, гьабги гьадин буго абун, гъос букӀи къай бицанила кинабго. Бихьана къурайшиязда, гъозул хӀужа къотӀараб мехалъ, гьанже гьаз абуна аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам, гьедин батанани, дуца абе нижеда, нижер гӀир, нижер караван буго добе араб, даран-базаралъ тӀадбуссун бачӀунеб. Мун довеги щун нахъвуссун вугелъул, бицеха нижеда нижер караван кибе щун бугебали. Гьеб мехалъ аварагас абуна, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама, нужер караван гьабги-гьабги бакӀалде щун буго, гьеб караван гьабги-гьабги къоялъ гьанибеги щвезе буго, бакъ баккикӀун цадахъ, гьелъул цебе-цебе рахъул кьераб вараниги букӀине бугин абуна. Гъоб аварагас абураб заман, гъоб доба баккизе бугеб заман гӀемер рикӀкӀад букӀинчӀо, гӀагарда букӀана. Гьагъаб бакӀалдасаго хъван буго цо-цо тарихалъул тӀахьазда, гъол къурайшиял бугелъул бугебги тун анила, гьадаб аварагас абураб бакӀалде, дос абухъе бакъ баккикӀун цадахъ цебе-цебе гъоб варанигун гъол рачӀунищали хӀалбихьизеха. Араб мехалъ, аварагас абухъе ккана, гӀалайгьиссалату вассалам, ккеларищха? «لا ينطق عن الهوى إن هو إلا وحي يوحى» бугелъул аварагасде гьабураб сифат Къуръаналъ. Гьев гьаваялдасан кӀалъалев чи вукӀунаро авараг, гьесде вахӀюги гьабун Аллагьас малъараб жо бицун гурого. Бакканацин бакъ, бакъ баккикӀун цадахъ баккана цебе-цебе рахъул кьераб вараниги. Гьеб мехалъ абуна къурайшияз щиб: «إنه سحر مبين». Гьагъабгощинаб жо бихьараб мехалъ гӀечӀо гъозие. Гьаб жо хӀакъикъаталда кӀудияб сихӀру бугин абуна гъоз. БитӀараб бугин, гьавги авараг вугин, гьавги дове щун вугин абун гъозда абизе кӀвечӀо. Иман гьечӀолъиялъул кутаклъиялъ. ДандечӀеялъул кутаклъиялъ. Гьелъ Аллагьас Къуръанда абулеб буго, гьеб мехалъ рещтӀараб аят буго Къуръаналъул: «أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وما جعلنا الرؤيا التي أريناك إلا فتنة للناس». Нижеца дуда бихьанщинаб жойила, МухӀаммад, гӀадамазе питналъун гурони гьабичӀила. Ай, дудаги бихьун дуца гъозе бицанщинаб жо, гъозул хӀалбихьи, ихтибар, имтихӀан, хӀалбихьизелъун кканила гьеб кинабго дуда бихьанщинаб жо. ГӀадамазе питна кканила гъоб, жидеего гӀазабалъе, божунгутӀиялъе сабаблъун кканила гъоб. Гьедин ккана, диналъул вацал, гьанже гьаб бакӀалда жаниб гӀемерал дарсал руго. ТӀоцебесеб иргаялда, нилъер заманги хутӀун гьечӀо, цо дарс бицун тела, гьеб ккола тӀоцебесеб иргаялда ТӀадегӀанав Аллагьасул къудраталъе, хӀалкӀолъиялъе гӀурхъи гьечӀолъи. Бихьизабулеб буго Аллагьас нилъеда. Жакъа гьаб аварагасул кканщинаб жо нилъее божизе захӀматаб буго. Щайгурелъул, нилъ руго инсан, нилъ руго гӀакълуялъе гӀурхъи чӀварал чагӀи. Нилъедаго гьабун бажарулеб жо гурони, букӀунареб жойилан ккола. Гьеб батӀаго гӀажаиблъи гьабизе ккараб жо гуро, инсанасул гӀакълуялъе гӀурхъи чӀвараб буго, инсанасул бажариялъе гӀурхъи чӀвараб буго. Доб цо 100 соналъ цебе нилъер умумузда бицун букӀараб анани, инсан космосалде вахъине вугин, моцӀроде вахъине вугин абун, гьез доз абизе букӀана гьеб жо гӀантаб жо бугила абун. Абун букӀараб ани, жо гьадинго цо простой мисалха, жакъа гӀинда телефонги чӀван, гьаб гьанисан доб дуниялалъул доб рагӀалде кӀалъазе ругин, амма гьез гӀантаб жо бугин абизе букӀана. Инсан гъодинаб буго, инсанасда жиндаго бажарулеб жо гурого, гьечӀеб жолъун ккола. Амма кинниги нилъеда лъалаха, Аллагьасул къудрат, хӀалкӀолъиялъе гӀурхъи гьечӀо. Кун фаякун буго Аллагьасул букӀунеб къагӀида. Аллагьас букӀайилан абула, букӀуна гьеб жо гьеб сагӀаталъ. Гьединаб иман буго нилъер, гьединаб игӀтикъадги буго нилъер. Гьелъ, диналъул вацал, гьаб бакӀалда щибниги щаклъизе ккараб жо гьечӀо, Къуръаналъ бицун буго, аварагасул саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам хӀадисаз бицун буго, щаклъанани гьалда бакӀалда цинги божичӀого хутӀани божуларел чагӀи, жакъатги ватани гьев чи кколаха атеист. ТӀокӀав батӀияв чи гуро. Гьедин бугелъул, нилъеда лъазе къваригӀараб жо буго, диналъул вацал, гьаб бакӀалдасан дарсги босун, Нилъеца гьаб дуниял тун, нилъ турана, гьанги турана, ракьаги турана, тӀагӀана хабар. Валлагьи, гьеб жо инсанасе азарго нухалъ бигьаяб букӀана. Гьедин элда тӀубалеб букӀараб анани, гьелда тӀубалеб гьечӀелъулха. Инсанас гьаб дуниял теялдалъун байбихьула инсанасул хӀакъикъаталда гӀумруго. Гьелъ Аллагьас Къуръанда абулеб буго: «أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. منها خلقناكم وفيها نعيدكم ومنها نخرجكم تارة أخرى». Нижеца нуж рижана ракьалдасан, нижеца нуж ракьалъеги руссинаризеги руго, ракьалда тӀадеги рахъинаризе руго. Нужеда ккоге турана, инсанасул цинги гьанги турана, ракьаги турана, тӀагӀана абун тӀагӀунаро. ТӀагӀуна нилъ, амма тӀаде рахъинарула. Гьеб мехалъ байбихьула унго-унго гӀумру инсанасул. Гьелъ, диналъул вацал, дир нужеде насихӀат буго гьаб Исра-МигӀраж. Нилъер кӀудияб гӀайиб буго хӀакъикъаталда бусурбабазул тарих лъангутӀи. Рузманалда бицана, жакъа тӀокӀалъ бицинаро гьаб жо. Хадусеб моцӀ лъагӀелалъ бицани гурого. Яги цоги-цогидаз бахъараб ролик бихьилаха интернеталдасан. Гьебги гӀуна нилъее, тӀубараб тӀахьал Исра-МигӀражалъ нилъеца цӀализехинго гьечӀо. ЦӀале гьел жал, цӀале цоги-цогидалги нилъер тарих исламалъул. Инги нилъ рукӀунел руго цо батӀи-батӀиял поэмаби ургъун рахъарал жал цӀалулел. ГьечӀел жалха, гъоба жаниса гӀакълу щолила абун. Гьелда инкар гьечӀо, дагӀба гьечӀо, гӀакълуги щола, гъобаса мацӀги лъала. Гьаб бугеб жо бугелъул, гьаниги буго гъобго жо гӀакълу щвейги, амма бугеб жо буго, нилъерго дин буго. Аварагасул саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам рукӀарал дарсал руго нилъее бакӀалда жанир. Тавфикъ гьабеги лъазабизе. Ассаламу гӀалайкум ва рахӀматуллагьи ва баракатугьу.